বাংলাকে যদি অসুবিধা হয়, নো প্রবলেম, আপনারা হিন্দিতে কথা বলেন, অথচ আপনারা দেবনাগরী নেবেন না, আপনাদের অসুবিধা, সেটাও ভালো। তাহলে এর পেছনে কি, এর কি কারণ থাকতে পারে পেছনে? Haikhe Tiprasarok amswk brum brum bodol bodol Roman script sanlai tonglaimani. Tabo sirinani gosiya norok Bangla no chajakya hwnkhe Hindi kok sadi, Devanagari nadi hwnwi sao tobo, tobo Roman script riya hwnwi samani. 99.9% Tiprasarok tei student rok Kokborok pori tongnai rok borok joto Roman script naio. Haikhe tamni je hapang twi tongnai haya khe CM Roman script rinani gosiya 2023 Tripura Assembly election wngnani swkang, haya khe Bidhan Sabha election wngnani swkang 2022 ni December ni 21 salmari Tring bisini dino bo Kokborok Roman script bai swiwi bo celebrate khlaio tei Happy Tring hwnwi bo post khlaio bini Facebook o. Haikhe amo 2023 o election o vote kwplai wngnani bagwi Tiprasarokni vote soton hornani bagwi da bo amtwi hai khe a jaga o amtwi hai khe post rwmani kwlai aphuru. Haikhe borok amswk se Roman script no chajakya Devanagari haikhe Bangla swidi hinwi sa wngkha aphuru khe tamoni bagwi bo Roman script bai tei se Kokborok kok bai se a jaga o swijak Roman script bai use khlaiwi. Haikhe tamoni bagwi tabuk Tiprasarokno bo amtwi hai use khlai rwna naiya wng tong, exam o swirwna naiya wng tong board exam o. Keboni chal tongo, hai tongo, irai tongo hwnwi bo tamoni bagwi tabuk kwbangma Tiprasarokni a jaga o meeting meeting khlaiwi bo Tiprasarokno amtwi hai khe brainwash khlainani bagwi chesta khlai tong baksa busu Tiprasarokno. Haikhe tamo khlainani bagwi chesta khlai tongmani kwlai kha omo Tiprasarokno. Haikhe kwbangma Tiprasarok 99.9% se Tiprasa student tei kwbangma Tiprasarok Roman script no prefer khlai wngkha Kokborok language o swinani. Haikhe tamoni bagwi bo tei bongni bodolrok amo amtwi hai khe chajakya wngwi sawi tong. Bongni je bodol tongnai Tiprasarok neta peta hwnwi hinjaknairok bongni bodolo borok khe tamo Roman script bai swiya da? Amono twino kwbangma chajakya. Bubagra bo amono twi post khlaiwi phunukha. Tai TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia bo amono twi bo kok saka. Chief minister साहब ने तीन तीन बार रोमन स्क्रिप्ट का खिलाफ बात किया है। उन्होंने 2022 में ट्रिंग का विश किया था रोमन स्क्रिप्ट से, और रोमन स्क्रिप्ट को लेके हमने बराबर डिमांड किया। उन्होंने बोला था कि Roman script foreign script है, फॉरेन स्क्रिप्ट को हम बर्दाश्त नहीं करेगा। तो मेरा एक सवाल है, आप official language English अभी चालू कर रहा है स्टेट में, या हमारा एडीसी में भी है, भारतवर्ष में भी हर स्टेट में इंग्लिश का ऑफिशियल लैंग्वेज चालू होता रहा है। तो इसमें मेरा एक क्वेश्चन है, अगर आप फॉरेन लैंग्वेज की इतना नफरत है तो पूरा का पूरा स्टेट का official language English को हटा दीजिए, बांग्ला से चालू कीजिए। अभी फिर से नया विद्या ज्योति स्कूल चालू कर रहा है, तो इसमें भी इंग्लिश मीडियम है। तो शहर का लोग, शहर का बच्चा इंग्लिश में पढ़ाई करेगा और हमारा तिपरासा बेंगलुरु में पढ़ाई करना पड़ेगा। तो ये सरासर गलत है। हमारा तिपरासा को नीचे रखने के लिए आप इस तरह का स्टेटमेंट मत दिया करो, क्योंकि हम जानता है हमारा तिपरासा बच्चा का फ्यूचर हम ही अच्छा तरीका से सोच सकते हैं। हमारा बच्चा का फ्यूचर हम ही सोचेंगे, इसलिए हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा के लिए रोमन स्क्रिप्ट ही बेहतर है। हम कौन सा स्क्रिप्ट में पढ़ाई करें या लिखे, उसमें आप दखल अंदाजी या सलाह देने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि हम जानता है इस कंपटीशन टाइम में अगर हमारा बच्चा इंग्लिश में पढ़ाई नहीं कर पाया तो उन लोगों का फ्यूचर, हमारा जनरेशन का फ्यूचर खत्म हो जाएगा। तो मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, ऑनरेबल सीएम साहब, आप जितना भी रोमन स्क्रिप्ट का खिलाफ बोलो, लेकिन हम रोमन स्क्रिप्ट का फेवर में है। उसमें इंटरनेशनल का चक्रांत चल रहा है, ऐसा भी बोला। उसमें इंटरनेशनल का कोई चक्रांत नहीं है, ये हमारा राइट है, हमारा अधिकार है। हम कौन सा स्क्रिप्ट में लिखे या पढ़े, ये हम ही सोचेगा। ये हमारा डिमांड ही नहीं है, ये हमारा हक है, हमारा अधिकार है और इसमें पॉलिटिक्स भी नहीं है। तो मैं कहना चाहता हूँ, आपने जो रोमन स्क्रिप्ट का खिलाफ बयान दिया, ये हमारा तिपरासा लोगों के लिए अच्छा नहीं होगा, हमारा भविष्य अच्छा नहीं होगा। तो आपका भला इसमें है कि रोमन स्क्रिप्ट को आप ऑप्शनल करके भी रखना चाहिए। हमारा तिपरासा को जितना आप दबाने की कोशिश करेगा, इतना ही हमारा आवाज़ और भी जोरदार होगा। तो इसलिए भला होगा कि आप रोमन स्क्रिप्ट का फेवर में सोचिए।